តាក់ទងនឹងការតែយើង fetch GPS នៅលើ Chrome browser ដើម្បីយើង login Facebook admin របស់យើងហ្នឹងឬក៏សម្រាប់យើងធ្វើ payout ឬក៏យើងធ្វើអីធ្វើអីចឹងណាព្រោះវាត្រូវការយើងប្រើនៅលើ browser មិនប្រើនៅលើ LD ទេណាអញ្ចឹងដើម្បីយើង login admin ក្រៅប្រទេសបានទីមួយយើងមាន VPN រួចហើយដែលយើង fake ពីមុនមកហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវមាន GPS ទៀត fake GPS ទៅនឹងទៀតការពារកុំឲ្យវាដាច់ប្រទេសអញ្ចឹងនៅដូចវីដេអូពីមុនខ្ញុំណែនាំហើយការប្រើ VPN យើងដឹងហើយថាយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញពីរបៀបដែលយើងចង់ប្រើទៅ log admin នៅលើ browser អញ្ចឹងដើម្បី security របស់ឲ្យវាដាច់ប្រទេសយើងត្រូវធ្វើម៉េចយើងត្រូវមាន VPN យើងទៅក្រៅប្រទេសរួចហើយអញ្ចឹង VPN ខ្ញុំបានបើកឲ្យទៅខាងអាមេរិក California ហើយតកតនៅម៉ៅក៏ខ្ញុំបានដូរវាដែរដូចខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនពីមុនអញ្ចឹងយើងណែនាំយើងដូរម៉ៅដូរម៉ៅតាមជំនន់តកតនឹង region ក៏ខ្ញុំដូរទៅអាមេរិកព្រោះយើងទៅធ្វើនៅអាមេរិកអញ្ចឹងយើងឆែកមើល IP យើងវាទៅអាមេរិកហើយវា 100% ហើយប៉ុន្តែវា 100% ពិតមែនប៉ុន្តែវានៅចំណុចមួយទៀតដែលមិនទាន់ទៅគឺ GPS បើសិនជា GPS អត់ទៅទេវាអាចធ្វើឲ្យ account យើងដាច់ទៅប្រទេសដោយសារអី Facebook មិនចាប់ថាជា IP នេះនៅអាមេរិកទេប៉ុន្តែ GPS ទីតាំងប្រើអានេះនៅខ្មែរអញ្ចឹងវាអាចដាច់ប្រទេសភាគរយដែលអាចដាច់ប្រទេសអញ្ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងគឺគ្នាយើងបងប្អូនត្រូវ fake GPS ហ្នឹងទៅខាងអាមេរិកមួយទៀតអញ្ចឹងដូច GPS នេះគឺនៅខ្មែរទេគឺញ៉ៃខ្ញុំនៅកណ្ដាលវានៅត្រឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដើម្បី fake វាបានគឺបងប្អូនត្រូវ download extension ហើយរបៀប download extension ហ្នឹងគឺក្នុង browser ក្នុង Chrome យើងហ្នឹងគឺមាន tray 3នេះយើងចុចមកបន្ទាប់មកយើងចុចហៅពាក្យ extension ហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងយកពាក្យថា visit Chrome web store មានន័យថា extension កន្លែងដែលមាន extension យើងអាច download បានយើងចុចលើហ្នឹងមកវាយើងគ្រាន់តែវាយ search វាទៅដាក់ថា location guard location guard នេះ location guard ហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាគេពេញនិយមប្រើអត់ទេមិនដែរនៅក្នុងនេះគឺមានគេ download ប្រើច្រើនហើយ location guard ហ្នឹងវាមាន2ទី1គឺ plus ទី2គឺធម្មតាអញ្ចឹង plus ប្រហែលជាអាចទិញបង់លុយអីខ្ញុំមិនដឹងទេណាប៉ុន្តែវា rate ឲ្យយើង5 star តែអានេះវាតា3 star ជាងគេប៉ុន្តែមានអ្នក download ប្រើច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ប្រើនឹងដែរអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងចូលទៅវាទៅយើងគ្រាន់តែ add វាចូលក្នុង Chrome យើងចុច add ទៅ add extension ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងផងកន្លែងហ្នឹងគឺវា download ចូលទៅក្នុង browser យើងហើយហើយវានឹងចេញកន្លែងនេះគឺ demo ការប្រើប្រាស់វាប្រាប់យើងនៅក្នុងនឹងហើយ demo វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវានឹងប្រាប់ទីតាំងយើងគឺនៅខ្មែរខ្ញុំនៅពោធិ៍សែនជ័យគឺដាក់នៅខ្មែរអញ្ចឹងរបៀប fake វា fake មិញយើងដាក់Los Angeles California អញ្ចឹងរបៀប fake វាយើងចូលទៅ fake សិន fake វាលក្ខណៈmedium ក៏ fake វាលក្ខណៈនេះបើ fake មានន័យថាយើងប្រើអានេះយើងប្រើ fake location ទៅមានន័យថាយើងដាក់ទៅណាវានៅទីណឹងអាហ្នឹងណាអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំប្រើជាប់រាល់ថ្ងៃគឺខ្ញុំប្រើដំណើរដូចគ្នាយើងដាក់ perfect location ហ្នឹងមកហើយតាប់មកតាក់តននឹងនេះយើង fix location នៅក្នុងណែឥឡូវយើង zoom out វាសិនទៅប្រទេសអាមេរិកសិនព្រោះអីយើង fake ទៅអាមេរិកចិត្តហ្នឹងទៅនេះអញ្ចឹងយើង zoom in វាសិនមកយើងនៅ Los Angeles ឃើញទេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់IP យើងនៅ Los Angeles
năng này đang gọi anh trên lát dân thơ mùi mùi tìm tích nè buổi của mọi việc viện thuộc anh hộ mẹ bật khơi như hộ ti tăng bật khơi chẳng lo anh trên lát đâu mà đông thần đấng đạn là có đạn tử bật ấy tê vì cho vậy chẳng là tiêu ho là nhóm đạn nó chết con cho bên mà nó chở nên chẳng nó bên tè chở như vậy chạp dương thái dương nơi tận là tận ấy chẳng những đạn ao tại nơi chết đó phù nó không phải tí dân khơi chẳng là bật bên tè kia thòng thông chở nó không ở kia bên condo bên ấy chẳng về bông với áp chạm thái dương nơi thổ nào thì chẳng vì nghi số là dương đạn nó vi rồi là tiêu thái nhập đạn nó vò street đi cho nó vò street anh nâng nó là kia anh đi thái dương đăng ấy nâng không còn là tiêu ho ấy nữa là người tao mà dương đạn ấy dương ấy ở cái sâu location bao dương ấy tại dương phình nhầm mấy nhờ là sao ấy nhầm cho tới chẳng làm được không nó mới bắt từ prang quá nha này Amrit mau bên mình cái đại này này chân dương nó loại anh chỉ lấy những đạn mà đông là đạn tấn ở tiêu thanh nhập đạn nào đạn nào thật là chứ mưa sân dương lạnh lạnh nam mưa lạnh chắc lạnh đi cho nàng này chân dương đạn tần nắng và to bị dương đạn tần nắng hao ấy dương ở trong bài thử ấy thế dương ở châu tư ở châu dương ở châu mà mưa cái lạnh gạt những bật về máu chẳng bị chạp được hay sao này dương là cái lạnh đang lấy dương bật chân sân máu và tạo mấy chỗ tôi không gọi lại nick cư đẹp tôi này sen sân dương pin này sen sân dương chào máu nặng lại dương pin nó bị lộn ở lưng nữa hay và tạo mấy dương chuột cái lưỡi sen sân nó nguy bởi dương chuột mũi vì so chắc mình nên tham vì ở phải cái dương tế chân dương chuột mũi ở việc phải cái dương chẳng hạn nặng lại hay và tạo mấy dương ở dương refresh mũi máu hay năng ở refresh mới má hay dương việc toàn tư thế chẳng thoáng cả lại nắng nia dương cho ta lơ nắng hay do bị thằng update năng này đặc biệt bị update khi bị lột màu tân năng à bị lột màu rồi giờ lo ăn chơi làm rồi nên kiện con tèm đỏ chẳng thoáng cả lại nắng ngày toàn á chẳng biết năng lột sẽ nhà đi mua máu cứ viên ông phải location áo ấy nên lưu browser nào như nhé Google Map đó là P nhưng bạn Facebook có vi phê cái đại định này này còn tay như cũng cho trả một tông phu nhé mà dương cho như nên tham vì ad phê cái dương tê vì lô tập mạng với nhé mình chẳng P để bạn admin bạn Facebook nó lơ browser sẽ mẹp nên chạy mưa phê ai cái đó cái chứng dương thầy bình đất mưa cái lấy nè à cái lấy location gạt nhé ta vì phê cái dương ở lại nắng á bầm chẳng tới dương ai thì refresh page nắng mẹp nó rư coi dưỡng cho chạy tôn nâng ở địa chạy tôn là chìm ế thay với lột mà nâng ơn tại dưỡng ớt phần đất mơ môn thế nhưng mà tới bị ai chắc lo ngay phí bị ai chắc lo chìm ế bị ai đặt tê phải bọc dưỡng á chẳng là phê để dưỡng áp đẹp mỗi lột mùi cái nhỏ áp đẹp mỗi lột mùi chẳng là nâng là biếp để dưỡng phụt viên hay anh ấy có chẳng này có chẳng này chẳng thoáng lại nâng còn cái lại nó khi dương còn là thơ tập văn năng tới cho phải cho nơi nơi tận năng này như thế khi những chuột mũi bị lột mũi chuột mũi bị lột mũi cơ nhá chẳng nguyên này bị chạp chỉ bị hại dương đó là bây giờ mà cả Facebook account những cái nơi mình nơi tận năng là hồ này về để dương rồi về để dương login rồi về dương update đấy cứ bên đây tận năng cho là hồ nào
អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគ្នាយើងយល់ណាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើង lock Facebook របស់យើងទៅគឺវាអត់ load តាច់ប្រទេសទៅណាទេអានេះគឺជាវីដេអូឲ្យខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបដែលយើង fake location fake GPS ឲ្យត្រូវជាមួយនឹង IP ដែលយើងដាក់ដូចថាយើងដាក់ទៅអាមេរិកអញ្ចឹងយើង fake ទៅនឹងដែរអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវីដេអូទាក់ទងនឹង GPS fake ហ្នឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអរគុណច្រើន